ti paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Enteng, awan ni Kuarog a mabalinmo nga ibaon a mapan agiwayway iti nuang ken kalding. Masapaka nga agriing ta agkapikan. Ay, awanto met daydiay a Kuarog. Isu koma ti ibaonko. Saanmon a sapulen ni Kuarog. Imbag ket ti saan a kumuttong dagiti naglulukmeg a nuang ken kaldingmo. Di pay la sumangpet ngamin ni Kuarog. Kasanon no mabayag ni Kuarog? Bay-am kadi a mabigot dagiti nuangmo? Innak man laengen. Imbag ket ti dingwen ta isuda nga umuna ti asikasuen. Ay, no dimo kayat nga asikasuen, ilakom ngarud idan. Imbag kenka, Kapitan, ta addaka ditoy nga agiwaywayway iti kalding ken nuangmo. Apay nga agmaymaysaka ditoy bangkagyo, Mare? Ayan ni Pari Badong? Na-hangover manen, Kapitan. Ha! Hay, diak ammo no sadino manen ti napanna naginuman idi rabii. Ay, imbag pay ni Pari Badong, ta kasladon nga agbibiag. Awan ti kalding, awan ti nuang, ta maymaysa met ti nuangna. Ngem umapalak kadagiti naglulukmeg a kaldingyo, Kapitan. Adda koma met kaldingmi. Ibagam a ken ni Pari Badong ta gumatang iti taraknenyo. Ay wen, ibagak gayam kenkuana ta gumatangkami man iti kalding. Imbag la nga iwaywaywaymi idiay igid ti bangkagmi. Imbag ta nakaungarkan, Badong. Ay, ne. Ha? Dimo la tultuladen ni Kapitan a naglulukmeg dagiti kaldingna. Napanen nagiwayway. Sika, nakakukotka pay laeng dita. Awan ngamin ni Kuarog, isu nga isu ti napan. Ay, gumatangka man ketdi met iti kalding. Imbag la nga adda iwaywayway met. Sikanto pay ti iwaywayko. Naa. Sumanaoka. Ay na! Ay, apo, ikkannak pay iti anusko iti kastoy a klase ti lalaki. Nakulkulsa met ti utekna. Ket nakaidadangkan iti danum. Ay, diak ammo kenka! Na. Dinak kasasao ta mabusorak laeng! Ay, unay ket ni Tuyangko aya. Dika kadi agkaskasta, ta ad-adda lumaadka. Ay! Panawanka man laengen! Makapasuronka! Nay, Basang, nakalagipka met nga aglako ditoy tersina iti hamburger. Wen, nana, gumatangkayon ta naimas met. Ay, gumatangtan, Mari Tuyang. Kanenta metten ditoy. Sige. Sige, gumatangkayon ta kapudpudotanna pay. Ay, sige ngarud, Mare. Gumatangta. Pinanawak ket idiay balay ni Badongko ta masuronak kenkuana. Mabalinyo met ti ag-take out para kenkuana, nana. Ay, makaammo met a gumatang iti kanenna. Kasuronko la unay daydiay a Badong. Naa, ania manen aya ti saanyo a nagkinnaawatan? Ay na, Mare, imbagak a gumatang iti kalding, ta naimbag la nga iwaywayway idiay igid ti bangkag. Kunana ketdin a siak kano ti iwaywayna. Na, ania? Kaldingka aya, Mare, ta sika ti iwaywayna. Ha? Dayta ngarud ti nakasuronak, isu a pinanawak idiay balay. Naladaw ngamin a nagraing, ta na-hangover manen. Pari Badong, mabalin sa manen ti uminum. Ania ngay ti mapulotan, Tukmol? Amangan no di kaldingna a pare. Inta tumulong nga agparti. Kalpasanna, inum manen. Ay, mayat ngarud, a. Adda manen pagsasanguan, Tukmol. Dagasendakto idiay balaymi. Areglado. Diak pulos agpalia. Always present toy inumaw. Isu ngarud nga imbagak kenka, ta sigurado a saanak a mapaay. Sapay no pinapaitan ti maisagahan a ket malipatak ti nagan ti katugangak, Tukmol. Nasayaat kadi ti katugangam idiay, pare? Ay, saankon nga ibaga. Amangan no adda dita asideg ket karkarmaennak. Ay, delikado na. Ay, adda gayam ti excess ni Pare Kidaw. Kayatmo a gatangenta ta intanto makipallot. Nalaing kadi met laeng dayta a manok a makipallot, Tukmol? Wen, kinaunamin adu a nangabak. Tak, tak. Nay, apay ngarud ngay nga ilakaw? Adu ti manok ti kabsatko idiay Visayas. Ngem awan aramatek a mapan idiay, pare. Isu nga ilakem? Wen, kayatko ti mapan idiay. Masukatanto met laeng, pare. Sige. Gatangek dayta Texas a manokmo, Tukmol. Ngem kaduaennakto a mapan makipallot, a. Wen. Nay, ania dayta ig-igpilam? Manok sa met? Wen, Texas daytoy. Ginatangko ken ni Tukmol. Ha? Kalding ti kunak a gatangem. Dayta ket manok nga ipapallot. Itayabna amin ti kuartam dayta. Ania nga itayab a sasawem, ay? Pagsuertian ketdi a daytoy a manok. No kalding koma ti ginatangmo, maymayat. Ay, dika man agbalin a kontrabida, Manang Tuyang. Aha, sika ti kontrabida iti biagko. Amin nga ibagak, awan pay patgam met. Sumanaoka manen a kunakon kay. Madadael ti lapayagkon, nay. Madadael pay aldawkon. No siak, nabayagen a nadadael ti biagko gapu kenka. O, nayan, bigbigat dayta ket manokmo ti inka il-ilutan. Ania aya ti basol ti manok kenka? Ta apay a kasuronmo? Ay, inta ket agtrabaho idiay bangkag. Adun ti ruotna, ngem dika pay mapan aggaik. Into ket no adda agayab iti inum, naparpartakka pay ngem alas 4. Ay, agtalnaka man, Tuyang. Tanay, kondisionek daytoy manok. Dandanin ti labanna. Ha? Imbag ket dayta a manok, ta inggatangam pay iti shampoo, kas kada conditioner, kas kada kanenna. Ay, unaykan aya ta pagimonam pati manok. Kayatmo aya nga ilabanka, ta igatanganka met iti shampoo ken conditioner? Ay, sinalbagka! Ne? Naumaakon kenka! Napatpateg ket dayta a manokan ngem iti siak! Mare, nakagatangkayo kadin iti kaldingyo? Huh? Sabali met ti ginatang ni Badong, Mare. Manok ketdin ti ginatangna. Na, pagpallot ti kayatmo a sawen? Wen, Mare, isu ti il-ilutenna a binigat. Igatanganna pay a kadagiti nangingina a kanenna. Shampooanna pay a no digusenna. No kalding, saanen a digusen. Saan pay a magatang ti kanenna. Iwaywaymo laeng iti karuotan, mabalinen. Ay, nasaomon, Mare. Into ket no adda mangawis iti inum, kanayon a present. Ay, kasla first honor ngarud a no inuman ti pagsasaritaan. Nasaomon, Mare. Basta adda inuman, number one ni Badong. Kanayon met kanon a mabartek ni Pari Badong, parikut ni Mari Tuyang. Agnakemto no adda madi nga itden ti kakainumna. Ay, masuron pay ngarud ni Mari Tuyang, ta manok a pagpallot ti ginatangna. Saan met a kalding. Masadot a mangiwayway. Ngem nagaget a mangasikaso iti manok a Texas. Ay, bagbagaakto inton agkitakami. Manmanokami ket nga agkita. Ta makikuykuyog met kadagiti babarkadana a mammartek. Sabali met ngaminen ti in-intunarenna. Kanayonda payen nga agsumlang ken ni Mari Tuyang. Inigpilam met dayta manokmo. Papanam kadi manen? Saanmo met laeng a magustuan no ibagak. Isu a saanmon nga ammoen. Kaano ngata aya nga aglimpio ti utekmo tapno umno koma met ti sungbatmo no adda damagek kenka? Nabayagen a limpio ti utekko. Sika laeng ti mangibagbaga a saan. Ngata, kasla saan sa met? Saan ngamin nga umno ti sungbat ken aramidmo? Ay, innak man laengen. Sumanaoka manen. Malas kano no agrubrubuat ti tao sa adda sumanao a baket a nalaat. Awan ti sumanao no husto ti aramidmo! Addan sa manen napanan ni Badongmo, Mare? Ay, inaldaw nga adda papananna, Mare. No saan a mapan makiinum, mapan idiay pallotan. Ay, pudno ngarud tay imbaga ni Enteng a kasla agbibiag a don. Ha? Dondoldog nga awan kuartana, isu? Ay, sabali ti nasumokna, ta simmurot metten kadagiti mapan makipallot. Ania ngata aya ti aramidek tapno agnakem ni Badongko? Kuna ni Enteng nga agnakem kano no adda pakadidigraanna, Mare. Nagmayat koman no adda pakadidigraanna. Ay, imbag ta nasabatka, pare. Adda kadi pagsayaatan nga yawismo, pare? Agawidkan ta inka tulongan ni Mari Tuyang. Kanayon a panawem ket kaasi. Ay, baybay-am daydiay a baket. Na. Sumanaonto met laeng. Maymayat dagidiay barkada. Ta kanayonak a naragsak, pare. Ay, wrong. Napatpateg ti asawa ngem barkada. Ay, saan, pare. Naragragsak a kasango ti barkada, ngem ti asawa a sumanao. Ay, naulawka. Agawidka ketdin. Bitbitmo met ta manokmo nga awan angesna, Badong. Ay, malas met. Ta idi tumayab, kinugtaran ti kalabanna. Naiwekwek metten ti tadi ti kalabanna iti barukongna. Na. Kunak man no nalaing a kas kenka dayta manokmo a kunam. Kasla ket pakaragsakam ti napasamak iti manokko, a. Kanayonmo nga iluten ken pakanen iti nangingina. Ita, pinakanda iti tadi. Ay, dina man bisiten, sika a bakbaketan. Ay, panawagka man laeng. Aha? Papanam koma ngay? Apay, pangipanam dita bitbitmo a natay a manok? Pulutanenmi laeng. Innak uminum tapno maikkat ti sakit ti nakemko a naabak. Sayang diay dakkel nga abakko. Inkayo manen aginum kadagiti barkadam? Kayatmo aya, ta sika laengen ti kadua nga aginum? Ay, dinak iramraman iti kinakurang ti panunotmo. Rugiam manen ti sumano, a. Isu siguro a nagmalasak, a. Ay, na Badong, awan suerte a sumangbay iti tao a saan nga agtrabtrabaho. Suerteka koman. Malasak gapu kenka, ta dayta ngamin aramidmo. Ay, natulid ni Pare Badong idiay Cavite ta nabartek, Mare. Ay, na. Kumustan ngay, Kapitan? Ay. Sibibiag kadi pay? Wen, nadangran met ti sakana. Ay, dayta ket ti kunkunak. Ay. Ayan ngay dagiti barkadana a kaduana a nagbartek? Apay a dida tinulongan? Nagawidda idi nakitada a natulid ni Pare Badong. Ket ayannan ngay, Kapitan? Ay, adda iti tricycle. Inka kaduaan, ta ipanyo iti ospital. Nasiminto dayta sakam a natukkol. Oh. Ayanna ngay dagiti barkadam a padam a mammartek? Didaka pay umay pasiaren. Ay, saanakon a makapagna a mapan idiay ayanda. Ngem dida met umay pasiaren, ay. Kaawatan a napatpateg ti arak kadakuada ngem sika. Pinainummo ida iti arak. Ngem ita ta awan arak, didakan umay kitaen. Ay, umaydakto siguro pasiaren, a, inton adda wayada. Ha? Nasayaat a no kasta. No nasayaatda a tao, uray awan arak ditoy balay, umayda koma met. Ay, umaydanto kunakto met. Nangruna diay naglako kenka iti manok. Diay kunakon a maymayat no kalding ti nangigatangam, saan ket a manok. Oh, ayanna ngay ita? Gumatangak man iti tinapay ken gatas, balasangko. Ay, kumusta ngay ni Tata Badong, Nana? Nabayag a diak nakita nga immay nakiinum kadagiti padana a manginum. Saanen a makainum, ta adu ti agas a tumtumarenna, basang. Isu kadi ti painumenyo iti gatas, Nana? Wen, pasaray painumek iti gatas sakbay nga agtumar iti agasna. Adtoyen ti gatgatangenyo, Nana. Ay, agyamanak, basang. Ala, innakon ta innak painumen iti gatas sakbay nga agtumar iti agasna. Kumusta, pare? Ay, pare, medyo imreska met. Diak pay unay makapagna, ta nasakit no mapuersa ti sakak, pare, mare. Ay, kasta aya, pare. Ay, ket naksayan ngaruden a dagiti mammartek. Pare Badong, Immaydaka pinasiar dagiti barkadam? Ay, saan pay, Mare. Imbes a kanayonko ida idi nga ilibre iti arak. Pare, mamatikan iti imbagak idi a napatpateg ti asawa ngem ti barkada? Ay, wen, pare. Ti asawa ket asikasuennaka no adda sagubanitmo. Ti barkada ket saanmo a mapangnamnamaan. Dayta ti kayatko nga ipakaawat idi. Ay, wen, pare, maawatakon ti kayatmo nga ipakaawat. Agyamanak iti iyuumaymo ditoy balaymi. Oh, Badong, uminumka pay iti gatas sakbay nga agtumarka iti agasmo. Ay, agyamanak unay, Tuyang, a. Pakawanennak koma iti kallabas. Insukatka kadagiti barkadak nga awanan serbi. Agyamanak met no nakaamiriskan. Ay, wen, Tuyang. Bay-am, no maimbaganak, lipatekon dagiti awanan serbi a barkada. Tulongankan kadagiti trabahota idiay bangkag. Ay na, Tata Badong! Nasayaat met no nakaamiriskan, ta kaasi met ni Nana Toyang. Ala, sige! Ditan ti naggibusan ti sabali pay a parang ditoy dramatayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalica ken iti direksyon, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon, agyamankami iti inkay panagdengngeg.